Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat, tumakder tayo amin para iti panagdaydayaw tayo. Agdaydayaw kuma, dagiti amin ang nasyon kenkwana, dawaten da kuma a bendisyonan ti Diyos, ida akas iti panang bendisyon ti Ari. Idaydayaw yu ti Apo, ti Diyos ti Israel, isulaeng ti makaramid kadagitoy nakaskas daw abanag. Idaydayaw yu iti agnanayon iti nagloryaan anagan na. Ket mapno kuma, ti sangalubungan iti dayag na. Amen. Amen. Santo, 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 Diyos na napigsa, pagkanta kami nga agdaydayaw kenka. Santo, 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 silaw kenayat ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawin da ka, dagiti sa santo asang sangkamaysa. Kerubin ken seraphim, agbaritumenga, agrupab ken ka, agiumingka. Santo, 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 awagan da ka, dati manang pasul gloriam iliwen nam. Santo, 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 awan pagkurangam, panakabali, asikenayan. Santo, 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 Diyos na marswa, langit ken dagat, siksika idayaw da. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Amen. Kararag tayo. Hanyan nga nagragsak ko, Apo, iti daytoy nga agsapa. Tanakaumay kami kuma, kami dito'y uneg ti balay mo, tapno agyaman ken nagdayaw ken ka. Agyaman kami kadagiti adu nga bendisyon nga impaay mo kada kami. Sapay kumao, Apo, ta sikat ti umadda kadagiti bibiyag mi, tapno saan kami nga mayaw-awan. Ikan na kami kumao, Apo, ti sirib, pigsa ken sa lunat. Tapno may tultuloy mi ti panagservi mi ken ka. Isaganam, Apo, ti puso ken panunot mi nga dumngeg, ken umawat kadagiti sasaom, mabaen iti na ingunguten mi nga pastor. Pakawanan na kami, Apo, kadagiti adu nga nagbasbasulan mi, ti padami at tao, nang nangruna ken ka. Dahito iti dawat, ken kararag mi iti napateg anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Tal na ti Diyos, ket sagot amang waya-waya iti inted na. Ngem kaskas di amasansan nga kompet tayo iti panagdanag ken pakakikuman iti biag. Ipudno tayo nga rod. Dagiti pagdaduaan ken pagbutbutngan tayo. Ngem agtalek tayo iti asit ti Diyos amang isubli iti talna ti kaunggan tayo. Maawis tayo, kakabsat, nga siya sino man ti kayat nagparintumeng, ket si papakumbaba tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo, bayat tinatal na atukar. Kararag tayo. Ipudno mi keng kawapo, asan kam alagna ti kinatalnam. Binaybayan mi nga ti panagdanag, ti panangituray kadagiti puso mi. Ken nagmula kam iti di panagtutunos kadagiti kaaruba mi. Ikagkagumaan mi nga agtalek kadagiti karim, ken agbiag, akas man nakikapya. Pakawanen na kami, Apo, ket ipay mo kada kami iti talna amang balbaliw ken mang sustiner kadagiti biagmi itinagan ti prinsipe ti kapya daytoy ti kararagmi. Amen. Amen. O Apo, iturong nakad ken ka pala na semti dalan ko pagranyagem kad rupam kanyak tapno sikati Maawagan ti Familia Balakwa para ti panakasindit ti maikadwa nga kandela ti Adbiento. Ti kandela ti talna. Ken mangiparangarang ti talna yeg ni Kristo kadagiti puso ken biag tayo. Ti kolor nga masinjan ken simbolo ti pinagbabawi ken panagsagsagana iti dadateng ti Apo. Naipas ngay kada tayo ti maysa nga ubing, ada ubing a lalaki a naited kada tayo, ket isunto ti mangituray kada tayo, maawagan to iti nakaskas daw amambaga, manakabilin a Diyos, agnanayon nga ama, prinsipe ti kapya, dumakkel ti bilig na akasari, adat nulat ta kapya iti pagaryana. Isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay, ibatay na to tituray na, iti kinapudno ken kinalinteg manipud, ita inggan at inggana. Aramiden amin dato iti Apo, ama nakabilin amin.
Amin, agkararag tayo. Kasinjan mi daytoy akandela itital na. Idawen mi apu ngay sagana kam kuma kadagiti puso ti yaay mo. Dalusam kuma dagiti wagas ti panagbiag mi at uben iti yasideg mi ken ka. Ket tapno maddaan ti lugar ditoy puso mi agraman tal na ayeg mo. Sapay kuma ta sisalulukat dagiti puso mi ken nakasagana dagiti biag mi amang pasangbay ken ka iti pakaitan ukam. Amen. Umay kakada kami Manuel, taluk kami Israel, agururay ken apu. Ingat ya'y ti anak mo, agragsak ka, o Israel, umay ken ka ti Emmanuel. Ti sirib mo anay langitan, umay kadapo kadakam, isurum ti kinapudno, ngain kam pagnanapo, agragsak ka, o Israel, umay ken ka ti Emmanuel. Pagkaisa dagiti nasyon, tanak no umay daken ka, gubgubat agsardeng dakuma, toy lubong napno tutal na, agragsak ka, o Israel, umay ken ka ti Emmanuel. Umay ka na biyag na aldaw, Espiritu pasayek mo, mangpukaw kinasip ti lubong, mangpukaw kinasip net ti lubong, agragsak ka, o Israel, umay ken ka ti Emmanuel. Itay ti panakaurnong kadagiti para ti panakamentenar ti iglesia tayo, maawis kumadagiti dua nga asher dito isangwanan.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, nagyaman tayo kinapo. Dahito iti umunang Domingo, iti maudi nga bulan, iti di tawen 2025. Ket dahito imati may kadwa nga Domingo, iti Adviento. Ti panagururay tayo, ti isasangbay na Apo Jesus. Ken kastamet nga iso ti panaglakam tayo, iti komunyon iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga kablawan tayo, dagiti kadwa tayo, iti online, iti live streaming ti Central United Methodist Church. Kito daman digita cellphone nyo kakabsat, paki-share and post yo tapno adupay ti makaabot nang nangruna kadagiti kamkaming, kakabsat tayo, kailyan tayo nga kailakanwan nga makipaset iti panagdaydayaw tayo iti daytoy nga kanito dito Central United Methodist Church. Kakabsat, kablawan tayo man ti isasangbay, ti maysa kadagiti anak ni Mami Ching, datoy ni kabsat nga Cindy Akang, ayan, kidawek man panagtakder na, kastamet kini Aika, kini Amia Akang, ayan, nagyamang kami, at maragsakan da kami, ti si Bubukel nga iglesia tayo, dito Central UMC, ket maragsakan, amumi may sakasa nga manungatawen nga awan kayo, gapo iti awag ti trabaho, iti balasiw ti taaw. Ken kastamet nga kablawan tayo ti kada ni kabsat nga Rodora Soliman from Aurora UMC. Ayan, nagyamang kami. Taga Aurora Isabela. Ayan. Ket kabsat ti papastor met iyayami ijay NC PAC. Ayan. Ken kastamet ti kada ni Miguel Angelo from Deca Homes Tondo. Ayan, nagyamang kami ti kadayo. Dapay dagiti umunang makadwa tayo iti daytoy nga kanito nga iti daytoy nga kanito nga panagdaydayaw tayo bayat ti kaaddak kas pastor pastoryo dito Ilocano at kablawan da kayo ken kastamet kadigiti adda iti live streaming. Kakabsat kablawan tayo met dagiti agkasangay no daman ti Jack nga hangko nga maibaga ti naganda, ket agtultuloy mga kidawek ti panakaawat yo, ken kastamet iti panangkablao ko kada kayo iti naragsak nga panagkasangay yo. Ket into no 10, isumet ti birthday ni Josephine Kabugon, into no dagiti lang ti makitak nga dadtoy. Ket no daman tag birthday kanyayo, ni Apo Diyos nagtultuloy nga mangbendisyon kadagiti biagyo, ti panakipasetyo, kadagiti tarigagayo ko man, ni Apo Diyos ti mangbendisyon kada kayo. Ken kastamit into no 9, ket nailista nagang ko. Naikasarak gayamin kakabsat, 20 nga tawen tinapalabasin. So anniversary mi ken ni Jaconesa Medi, into no 9, iso ti may ka 20 nga tawen mimiten, agasawa, ken kastamet ken ni Attorney Brian and Bernally Puerto. Ayan. Ken isumet ti naganan anniversary da. Kastamet ti agbalin nga conductor tayo tata madamdama ni kabsat nga Kuya LG ken Ate Francis into na 13. Isumet ti ken maysa nga agkantamot into ti agkanta madamdama ni Adrian kini Hesed Acuña Tatang Aldao. Happy anniversary. Madlaw yo kakabsat sa baling arupa, dagiti adto sangwanan na, dispensarin nyo, dagitoy ket dagiti choir iti Tagalog service, agyaman tayo kanyada, awan dagiti Ilocano service tayo, tayo idirabiing amin, kat isumet ti concert for a cause, ijay Santa Maria, Pangasinan, ijay madaydayaw nga home church ni Ate Malu Salazar, ket ijay ti paset iti concert tour ti Ilocano iti daytoy nga tawen ket into no alas 10:30 dadamot tata ijay Baguio First United Methodist Church ket agkantadan tumet ijay English service ijay Baguio UMC. So nga
alauna say, di sumangpit kami di rabin. Ito'y ti Parbangon, dito'y Central UMC. Ngayon, dagiti kakadwak pa, kit nagawid da. Kaya agyaman kami, ti Gundaway nga makapagserbi, iti choir, ti Ilocano choir, kadagiti amin nga iglesia tayo sa laing nga dito'y ken kastamet kadagiti dadumapay. Kas aramiden mo at dagiti dadumapay nga choir tayo, Tagalog man, English, Vesper, ket adda dagiti aramid damat nga concert tour kadagiti na duma-duma nga iglesia nga mangawis kadakwada. Ken kastamet kakabsat nga dagitoy ti padpadamag tatangal daw maawis dagiti UMM into no Malem ti alauna adda ti fellowship tayo ti Southwest Metro Manila District ti oras ti alauna gingana alas 5 ket into no 12 isumet ti iso ti Council and Church Workers Christmas Fellowship. So maawis amin dagiti ministerial team, music staff, and temple keepers. Isumet ti Christmas party nga idangulwan iti konseho tayo. Ket into no 13, isumet iti Southwest Metro Manila Workers Family Christmas Cheers and Family. Kasama po dagiti pampamilya dagiti papastor, diakonesa dito'y distrito tayo. Ket into no sumaruno nga Domingo, iso ti Christmas kantata tayo. Kadagiti na duma-duma nga services. Ket kalpasan ti kantata ti Ilocano, ket maawis kayo nga adda iti Timpuyog Christmas Fellowship wenno Ilocano Service Christmas Fellowship. Kalpasan ti gimong tayo ti oras ti alas 11 aging alat alas 2 patlak datoy kakabsat ket mabalin kayo nga umay ket no dati mangbitbit anyaman dagiti mabalin tayo nga pagbibingayan nga lakamin ket adda ti exchange gift tayo nga tigatad na ket 300 so nga maawis kayo into no Domingo dati yung kakabsat. So, ken kastamet, dato'y dagiti na duma-dumang aramid, ti iglesia tayo, ket pakiyawid yung man lang inin, dagiti inspire tayo, tapno kasta, ket maamuan nyo, dagiti na duma-dumang services tayo, nang nangruna, iti dahito yung Advent, simbang gabi, Christmas service, joint service, ken covenant service. Maawis man ti, dagiti agtutubo, dati basit nga padpadamag da kanya tayo. Kanang araw po sa lahat, ako po si Ziv, from yung youth group namin. Ipinapaabot po namin ang masayang balita na malapit na yung ating Christmas Institute or CI. Inaayahan na po namin ang lahat ng mga kabataan na makikisa at makisama sa napakagandang programang ito. Ang CI po ay gaganapin sa December 26 sa Malolos, Bulacan po. Bukas na rin po ang registration, kaya kung interesado kayo, maaari na po kayong mag-register ngayon. Bakit mahalaga po umattend ng CI? Dahil malaking tulong ito para sa atin bilang kabataan upang mas makilala si Lord, mas lumago sa ating pananampalataya, at mas ma-enjoy ang fellowship kasama ang iba pang kabataan. Kung may mga katanungan po kayo, maaari po kayong mag-message sa Central UMYF Facebook page. Maaari rin po ninyo kaming lapitan tuwing 10 a.m. sa Youth Sunday School sa Garcia Hall sa likod lamang ng altar. Maraming salamat po at sana ay makita namin kayo sa CI. Si Kristo ay higit sa lahat. Tuloy tayo man nga suportaran nagiti agtutubo tayo iti umadanin nga Christmas Institute da nga marami ijay Malolos Bulacan. Kakabsat agyaman ka dagiti simbongbat iti daytoy nga awis dati pledge card tayo. Ket kas in-explain ko kanyayo, the video presentation ngay naramid ko in submit ko kada kayo, ket do kayat nyo man tulungan ti iglesia tayo tapno masuportaan tayo, masustiner tayo dagiti na duma-duma nga programa aramid ken proyekto ti iglesia tayo
Gapot ati budget tayo iti daytoy nga conference year ket 17.5 million ket tinaited nga kas proportion nga inted dati Ilocano ket aggatad ti 3.3 million makatawen nga maurur tayo manipod kadagiti pagkapullo, agyaman, panagyaman tayo, ken naduma-duma pa yung paay tayo ken apo. Ket tapno kasta ket masustiner tayo, malaksid kadagiti ipapaay tayo nga pagkapullo, maawis kayo nga kada bulan, wenno quarterly, wenno maminpinsan nyo nga bayadan, sa nga ribo iti may isang bulan na ito kakabsat. Ket last od ti mga tawin, ket makaurur tayo ti tunggal maysa iti 12,000 tapno kasta ket masustiner iti na duma-duma nga aramid tayo. Ket no kayat yo ti makipaset iti daytoy nga awag ti iglesia tayo, sa pulin nyo lang ti lay leader tayo ni Nanay Celia tapno kasta ket makapag-fill up kayo tapno maikanda kayo iti card. Ket nagiti nakaited idi na palabas nga Domingon adati card tayo amin dia. Ket sapay la kuma ken dawat ko ken kararag ko nga suportahan tayo daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat masarakan iti libro ti Roma Kapitulo 10 ket 5, versikulo 4, aging gana iti 10 ket 3, ket kastoy iti mabasa. Ta amin nga adda iti nasantuan a surat, na isurat da tapno isuro da tayo, amang namnama babaen iti anos ken pamaregta, nga ited ti nasantuan a surat. Sapay kumata, tulungan na kayo ti Diyos a paggapuan ti anos ken pamaregta, tapno tutunos kayo amang surot iti ulidan, impakita ti Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa titimek yo amang idaydayaw iti Diyos ken Ama, iti ni Apo a Hesu Kristo. Ngarud kas iti panangawat ni Kristo kada kayo, awaten nyo ti maysa ken maysa, tapno may daydayaw ti Diyos. Ta ibagak kada kayo, ang nagbalinen ni Kristo nga adipen dagiti Hudyo, tapno mapaneknekan na ang napudno ti Diyos, ket tungpalen na dagiti karina, kadagiti Amma. Iti kasta agdaydayaw met dagiti hentil iti Diyos, gapo iti asina. Kasko na tinasantuan a surat, ngarud idaydayaw kanto kadagiti hentil. Ikantakto dagiti agdaydayaw itinagan mo. Kunanapay, makipagrago kayo dakay a hentil, kadagiti tattao a pinili iti Diyos. Kunana manen, idaydayaw yo ti Apo, dakay amin a hentil. Ipigsayo ti panagdaydayaw yo iti Apo, dakay amin at tattao. Kunapay ni Isayas, addanto umay nga agtaod iti kapututan ni Hese. Mapadakkel to amang ituray kadagiti hentil. Ket isunto ti panagmay pang namnamaanda. Sapay kumata ti Diyos a paggapuan iti namnama, punwen na kayo iti amin arago, kental na iti pamatiyo ken kuana, tapno dumakkel tinamnamayo iti panakabalin ti Espiritu Santo. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo kakabsat ti panakaibasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo ti may katalo nga kapitulo, bersikulo muna aging ganat sa 10 ket 2 ket kastoy ti mabasa tayo. Iti dayta at tiyempo na pan ni Juan amamunyag ijelet ang iti Hudiya ang mga kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana. Agsipod ta asidingan ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat asawen ni Propeta Isayas akinon kunana ijelet ang adamang ipukpukaw. Isagana yu ti dalan ti Apo, pasayahatin yu ti pagnaan na Abel adutdot, ti kamelyo akawes ni Juan, sinturon alalat iti barikes na, dudon ken diro iti taraon na. Napan ken kuana dagiti tattao, anaggapu iti Jerusalem ken intero ti probinsya iti Hudiya. Agraman amin adagdaga nga agsumbangir iti karyan ti Jordan. Nagbabawi da as silalatak kadagiti basbasol da.
ket binunyagan na ida ni Juan ije karyan ti Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Pariseo ken Saduceo, tapno agpabunyag da ken kuana kinunana kadakwada, da kayo a kapututan ti uleg, siya sino ti nangibaga, malisyan yo ti dusa, ti dandanin nga idusuor ti Diyos, ipakita tayo, babaen ti aramidyo, agbabawi kayon, kaligiti basbasulyo, diyo ipagarop ang makalisi kayo, ti panagkunayo, oray, ta amami ni Abraham, ibagak kada kayo akabailan ti Diyos a pagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham, na isaganan tiwasay amang pukan kadagiti kayo agingga iti ramot, mapukan ken mapuuran amin akayo adi agbunga iti nasayaat. Bunyagan na kayo iti danom, kas pakakakitaan iti panagbalbaliw yo, ngem ti umay asumarsaruno kanyak, bunyagan na kayto ti Espiritu Santo, ken ti apoy. Dakdakkel ti panakabalin na ngem siyak, jakpay maikari nga mangbitbit ti sandalyas na, adda ken kuana ti bigao, mang pangtaep ti irik, urnungen na ket idulin nanto ti irik na ti kamalig, ngem puuran nanto ti taep ti apoy, adi maidep. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Ti tinapay, tibyaga po, maipaay nito'y kararwa, kas manang ted mo diyay, den agbaybay, kadagiti tao adu. Manggigan tayo nga rodti na isang singay na kanta, babaen kadagiti Tagalog Chancel Choir.
Giyaman tayo, kadigiti Tagalog Chancel Choir, ti nangigan tayo nga mensahe, ti kanta. Panagsagsagana iti idatateng ti aring. Kakabsat ken Kristo, ti mensahe nga binasak kada kayo ket may panggep ti may panagsagsagana, ti tunggal maysa kanya tayo, iti idatateng ti pudno nga ari ani Hesu Kristo. Kastamet iti panawen tayo ita, ado kada tayo ti agururay ti idatateng ti Diyos. Ngem saan met ang nakasagana, dagiti puspuso tayo, kas kadigiti Hudyo. Nga aging gana tata, ururayan da pa'y ti idadateng ti manubot da. Numampay 2,000 anasuruken nga tawen tinaglabas, babayen ti mabasa tayo tinasantuan na surat, ket dimtengen dayta nga manubot tayo, ket ti ayab ni Juan nga mamunyag kakabsat, ket agtultuloy amayan natop kada tayo, nga masapol nga isagana tayo dagiti biag tayo, nga mangrugi babaen ti panagbabawi ken panangbalbaliw kadagiti biag tayo. Kakabsat ken Kristo adda tallo nga banag nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo kas mabasa tayo ti ebanghelyo nga binasak kada kayo. Umuna kakabsat ti panawen ti Advento ket isukuma iti panawen nga panagsagsagana ken panagbabawi tayo. Ti mensahe na titunggal may sa kanya tayo, agbabawi kayo. Ti sarita nga agbabawi, ket naadaw iti balikas nga Grego, nga kayat na nga sawen nga metanoia. Kayat na asawen daytoy nga saan laing tayo kuma amaladingitan, kadagiti inaramid tayo nga basbasol, daytoy ket iparangarang namet iti panagbalbaliw kadagiti pampanunot, kagagalad, nga isut gapuna nga magnatayo iti maysa nga baro nga dana iti biag kakabsat. Kastapay nga saan laing nga daytoy a simple a panagdawat iti pamakakawan iti Dios no dikit daytoy iti panakaawat ti panagsubli tayo ken Apo Dios ken panangtallikod tayo kadagiti basbasol akita kadagiti panagbiag tayo. Isut gapuna nga ni Juan ket nangikas kasaba ijelet ang numampay adayo daytoy nga lugar manipod iti templo tapno ipakita na nga saan nga umanay kumati kinarelihiyoso tayo. Wenno dagiti ritual nga aramidin tayo ti uneg ti iglesia tayo nga pammaneknek nga datayo ket naisalakan tayo. Ngem ti kayat na nga mapasamak ti mensahe ni Apo Jesus kada tayo ket isukuma iti panangtallikod tayo kadagiti nagbasbasulan tayo ken panamati tayo ken kuana. Tinapateg ket isulaing ti panagbalbaliw kuma. Makitaan ti panagbalbaliw kadagiti puso tayo. Kas ti ingkas kasaba ni Juan nga mamunyag kadagiti tattao nga imay nga nagdingeg ken kuana. Nga masapol abigbigin tayo dagiti basbasol tayo. Amuyo sigon maysa kadagiti karigatan nga aramid tayo, di mabigbig tayo kadagiti pagbasulan tayo. Ngamin, no inamin mo, data basol mo, nakapsot ka, ti panagrik na tayo. Ya. Kas jay ti kagagalad tayo, nadaduma. Ngem tinapudno, kakabsat, ti kinapudno, makita kumati panagbabawi, ket mabigbig tayo, dagiti basbasol tayo. Ken agsubli tayo iti Diyos, kas iladawan, ti bunyag nga inawat tayo ken Kristo. Isut gapuna nga daytoy nga panagbabawi, isu kumati panagsagsagana tayo ti idadateng ni Kristo. Ket ni Juan impadtuna
Babayan ken propeta Isaias nga manipod timpukpukaw na nga sao isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaatin nyo ti dalan na. Isot gapuna nga maysa ka dagiti kang runaan nga makita kada tayo ket ti panagbabawi ken panangpaspasayaat tayo kadagiti dalan ti biag tayo. Tapno kasta ni Kristo nadalos na limpyo ti dalan nga pagnaan ni Kristo tapno makastrik kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ngem ti maysa kadagiti laped ti isiserrek ti Dios ket dagiti puso tayo. Kaslala nakatulbek dagiti puso tayo. Saan tayo kayat nga agbabawi? Saan tayo kayat nga paluktan dagiti puso tayo? Tapno kastan ni Kristo ket agturay sadyay kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Isot gapuna ti saludsod ko kada kayo kakabsat. Ti intay panangiselebrar iti may kadwa nga Domingo ti Adviento adda kadilig iti basol nga nasken nga isuko tayo iti Dios. Nasken nga mapasamak nga aging gana tata sililimid pailan nga saan tayo pa'y nga naibunannag ken Kristo. Isut gapuna nga kasapulan iti panagbabawi kakabsat. May kadwa ti kayat ni Kristo adda kuma ti pamati tayo ket dayta nga pamati kitag bunga. Kas kinunana kadagiti sumaganad nga bersikulo ket idi makita ni Juan nga adu dagiti Pariseo ken Saduceo tapno agpabunyag na ken kuana kinunana kadukwada da kayo akapatutan ti uleg. Siya sino ti mangibaga amalisyan nyo ti dusa adal dandanin idisuor ti Dios. Iya sideg dagiti Pariseo ken Saduceo ken Jesus ket pamaranglaeng. Wenno kumbaga kas ti panawen tay tata may telag simba, okay na. Pantelag kapilya, natagitay daddo mga kabsat tayo, umay dala di ruangan, tanawagan dalang di krus di sango, tumanlikod ton nga agawid. Kas jay kadi, ti klase, ti pamati tayo, ket daytoy, no kastoy ti klase, ti kabibiyag tayo, ket napaimbabaw dagiti puspuso tayo kakabsat. Saan nga pudno ti panagbalbaliw tayo. Isut gapuna kinunana da kayo akapututan ti uleg. Kaya't naasawen maysa kadagiti kadakkilan nga iskandalo anapasamak ti panawen tayo. Aglalo iti daytoy nga panawen. Dadta ti corruption na dumaduma nga aramid awan babain dagiti leader tayo, mangibabain dapay. Kas di mapaspasamak kanya tayo. Ngem kaadwan kada tayo kakabsat kuma nga Kristiyano, saan tayo kuma akas kadagitoy nga relihiyoso tayo. Laing. Ngem kayat na titunggal may sa kanya tayo, nga ti pamati tayo, paununigin tayo, ket agbunga titunggal maysa kada tayo. Di ba? Kitain nyo dagiti leader tayo. No, ije daddo mga luglugar, adalang issue ag-resign. Ngimno dito yung Pilipinas, napuskol pa iti rupa na ya. Kas ti mapaspasamak kanya tayo. Maysa nga paspasamak nga mapukpukaw ti kinalinteg kadagiti biag tayo. Isut gapuna nga rod kakabsat kas bunga
Ti kayat ang mapasamak ni Kristo nga agturay kadagiti puspuso tayo, datayo kuma, datayo. Kayat na nga isagana tayo, dagiti bibiyag tayo, tapno saan na tayo nga wasayen ni Kristo. Ya? Nakasaganan, tiwasay, nga mangpukan, kadagiti saan nga agbunga. Kitain nyo man, dagita kaabayo, kakabsat, no, kasapulan nga wasayen taramot nan. Ngamin, amot agbungbunga. Ya. Di ba? Kasi tayo, datayo nga manalon, datayo nga agbangbangkag, dagita agriculturist, no saan nga agbunga, anya taramidang pruning. Baka kasapulan nga iprun ka, kabsat, tapno dumakil ka. Ket sumayaat pay, ti aglawlaw mo. Isot gapo na nga rod, dahito ti awis ko kada kayo. Nga saan tay lang kuma, aman nakagigimong kakabsat. Ngem agbabawi tayo. Agbabawi tayo. Kas kinunan ni Juan. Daytoy ket iladawan na nga mabalbaliwan kuma dagiti biag tayo. Tipudno a Kristiyano ket saan a perpekto. Ngem daytoy ket agtultuloy nga pasantuen kuma ni Kristo dagiti biag tayo. Kas maysa nga naawagan nga Kristiyano wenno Metodista kadagiti biag tayo. Isut gapo natin sa ludsud ko, sa ludsudek man kadagiti bibiyag tayo, adda kadi pakakitaan nga dagiti biag tayo, ket nagbabawi tayon. Adda kadi dagiti makita nga nagbalbaliwan nga dagiti biag tayo, ket binalbaliwan ni Kristo, ket agbibiyag tayo para kini Kristo dagiti biag tayo. May katlo kakabsat, ti Mesyas ket mangyeg ti pannakagugur ken pannakaukom. Kas kinunana iti verse 11, bunyagan na kayo ti danum apakakitaan ti panagbalbaliyo. Ngem umay ti sumarsaruno kanyak nga nakarkaro pay. Isot gapuna kakabsat, ti idatateng ni Kristo ket isu ti panangukum na ti tunggal maysa kadatayo. Ti sawen ni Juan apan nakabunyag ti Espiritu Santo ket iladawan na kuma ti pannakabarbaro kadagiti biag tayo, pannakapabaro dagiti biag tayo. Babayen ti Espiritu ni Santo dalusan na manipod dagiti basbasol tayo tapno maikan tayo ti baro abiyag amayan natop iti pagayatan ni Apo Kristo. Kasta kumamet, kastanto ti mapasamak kadagiti bibiyag tayo no saan tayo nga agbabawi. Adda ken kuana iti bigao. Moy dagiti bigao no agtaip tayo. Irikman wenno bagas no taipan tayo urnungin to ti nang taip dagiti mabati iti bigao. Ket may lasin to dagiti dadduma santo mapuuran. Iti daytoy nga gundaway kakabsat, iladawan na ti pannakaukumet ti tunggal may sa kanya tayo. Isot gapuna nga agbabawi tayo. Madalusan tayo kuma, ket makita ti bunga apan nga pannakaisina tayo, iti basbasol nga naramid tayo, ken mayasidig tayo nga lalo ken Kristo kadagiti biag tayo. Tapno kasta, tintay panagsubli iti Diyos magungunaan tayo. Tani Kristo aman nubot, noong pampay kasta isuntumet laing ti manghukom kada tayo ngamin kakabsat kadagiti biag tayo. Isot gapuna kakabsat, agsubli tayo nga rod ken Kristo. Nakasagana ka din dagiti biag tayo, ti pagtarusan na, kas ti ipukpukaw ni Juan sa jaylet ang, daytoy tumet laing ti ipukpukaw ti agdama, isagana yu ti dalan ti Apo. Pasayatin yu ti pagnaan na. Sapay kumata ti Diyos ti agtultuloy amang bendisyon. Mangisagsagana kadagiti biag tayo. Iti imatang kadagiti tao nang nangruna ti imatang ti Diyos.
ket makita da nga nabalbaliwan tayo, kas paset ti panagsagsagana tayo, ti idadating ti Ari. Itinagan ti Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, ti mensahe yo kada kami ita nga bigat. Awan ti adipen ang makapagserbi ti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek ti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapagiddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo nga rod dagiti apagkapulo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton ti nakasira nga kahon. Iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met mga ramat iti online banking, ti babaen ti bank account ti Central United Methodist Church. Kabayatan ti dayto nga offering, maayaban tayo ti kapsat tayo nga ro, Jimmy Natividad, para ti naisingsingayan na kanta. What can I do? How can I live to show my world the treasure of Jesus? What will it take? What could I give so that I can know the treasure is? If I can sing, let my songs be full of His glory. If I can speak, let my words be full of His grace. And if I should live or die, let me be found pursuing this prize, the one that alone satisfies, the treasure of Jesus. And if I can sing, let my songs be full of His glory. If I can speak, let my words be full of His grace. And if I should live or die, let me be found pursuing this prize, the one that alone satisfies, the treasure of Jesus.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagya, iten mi naragsak puso mi. Amen. Tultuloy kami nga agyaman wapo, kadagiti kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi, kadagiti parabor nga inawat mi kengka. Idatag mi iti sangwana mo wapo, kastamet dagiti bibiyag mi, kas daton nga nasayaat asagot apo iti sanctuarium. Ket maramid mausar, kadagiti na duma-duma nga aramid, iti iglesia mi iti central apo. Dagito iti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Tiapo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. tiapo adda kada kayo, Kastamet ken ka. itangad yo dagiti puspuso yo, Itangad mi ida iti apo. itden tayo ti panagyaman ti Apo a Diyos tayo. Nakanatad nga itden tayo ken kuana, iti panagyaman ken panagdayaw. Agyaman kami ken kaama, takas talauna iti panagayat mo dito'y lubong, inted mo ti anak mo amang salakan. Ti apo ti amin abiyag, imay anakipagyan kada kami, nangagas ken nangisuro kada kami, tattao, mangipangan kada gitin, ken maudngo nga agpaay ken ka, ti baro a tao, babaen tinadu ken espiritu. Nakita mi iti dayag na, numampay kasta, nagpakumbaba gapu iti panagtulnog ti pagayatam. Siyayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam iti panakabalin ni patay, babaen ti panagungar na, itden na kadakam, ti biyag nga agnanayon. Santo, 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 Diyos sa nabileg, langit ken dagat napnut, gloriam sadyay kangatuan, nagasat iyo may gapu ken apo. So sana jay kangatuan. Idirabi panangted na itibagi na nga agpaay kada tayo, nangala ti tinapay. Idi nakapagyaman, pinisi na ti tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kanenyo, dayto itibagi ang mapisi para kada kayo. Idi kalpasan na ti rabii nangala, panangted na ti bagi na agpaay, nangala ti inala na ti kopa, nagyaman manen ang may paay kada kayo. Itden na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo, iti daytoy dakay amin, daytoy ti kopa ti baro at tulag, anay bukbok, ang may paay kada kayo kadagiti adu, agpaay apan nakapakawan, kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy at tinapay, ken inumin tayo dagitoy a kopa, mapabaru iti kapadasan tayo akaadda ni Kristo kada tayo. Ti umay na, ti maudi a panagbalegi. Agkararag tayo. Ti isasangumi, ti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ang nagtalek, iti bukod mi a kinalinteg. Nudiket di mabubos nga ayat mo.
Umay ka magsipod ta mumi, tilaing pamuspusan tapno agbyag kami, ket masarakan mi iti mataginayon a pamaneknek, isu ti panagtalek mi kengka. Sapay kumat at ipanaglak ami iti daytoy a sakramento, ket makatulong iti naimbag a pannakamumi kengka. Mangipalagip kada kami, ti panagbiag nga daan tinaurnos a panakaawat iti pudno a kinatao mi, itinagan ti mangisalakan. Amen. Sangsang kamay sa tayo nga basayan ti kararag. Amami nga da sa dilangit, nagan mo dayawen mi, pagaryan umay, pagayatam agturay, tuy daga kastamet sa dilangit, taraonan nakam, pakawanen nakam, kadigiti basbasol mi, kaspam makawam mi, ket di nakamieg ti pannakasulisog, ket isalakan nakam ti dakes, takukam ti pagaryan, pannakabalin ken gloria nga agnanayon. Amen. Amen. Kakabsat ken Kristo, maawis kayo. Tilamisan ti Apo ket silulukat, ket punwen tayo dagiti pagparintumengan, ti intay panangawat, ti sakramento iti komunyon. Kidawek kuma, ti panangpunno tayo, kadagiti pagparintumingan, maawis kayo, daytoy ket silulukat iti yamin. Anyaman, pinaggapuan tayo, anyaman dagiti puli tayo, anyaman ti kasasaad tayo, ni Apo Diyos ket silulukat, nga ti lamisaan na, agpaay ti tunggal maysa kada tayo. Kas kinunay tinasantuan nga ebanghelyo ni Apo Jesus. Kas ti mensahe nga imbatik ti tunggal maysa kada kayo. Ti awag ni Kristo ket agbabawi kayo. Agbabawi tayo kadagiti amin nga nagkurangan tayo. Sapay lakuma, ta kadagiti kaunggan, kadagiti panagbiag tayo, makita ti panagbabawi tayo. Kadagiti amin nga nagkurangan tayo. Saan laing agladingit, ti panagladingit, ti kayat nasawen, ti panagbabawi. Agladingit tayo, iti daytoy nga aldaw ti Apo. E magaramid tayo tumanen, ti basol, kadagiti sumaruno nga lawas. Ngayon saan nga kayat nga sawen ni Kristo, daytoy ti pudno a panagbabawi. Ti panagbabawi, kit isukma, ti panangbalbaliw tayo, kadagiti pampanunot, ugali, galad tayo. Amayan natop ti pagayatan ni Apo Diyos, ti tunggal maysa kanya tayo. Saan laing nga dijay kakabsat, ti panagbabawi kit isukuma, ti panagsubli tayo ken Apo. Isukuma, ti panangidaton tayo, kadagiti biag tayo, kas maysa nga biag, nga daton, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kaya intay panaglakam, iti daytoy nga komunyon, ti agtultuloy, nga talna, ayat ket parhabor ti ipaay na. Amen. Amen. Beloved in Christ, let us continue in the presence of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. The gospel this morning tells us, there is a voice crying in the wilderness, prepare the way of the Lord. Brothers and sisters in Christ, this Advent season, Advent is the coming of the Messiah, and so for us to be able to experience the peace that Christ gives, we should not only prepare externally or physically, but most importantly, we need to prepare our hearts for Jesus.
And so this Christmas season, this Advent season reminds us that peace that Christ gives is for us all. So receive Jesus Christ as a reminder of this sacrament of His greatest love on the cross. He died for us so that we can be saved. As you eat the bread and drink the cup, may the peace of Christ be with you. Arise, remember that Jesus loves you, and may His peace be in your heart. Amen and amen. Once more, we are invited before the table of the Lord. And each of one of us, we are given spaces where we can feel the presence of our Lord. This morning, one of the passages in the book of John, it says, "Anyone who comes before me, I will not forsake him." The Lord is very much welcome every time we approach Him, every time we seek His face, we seek His wisdom. And it's indeed a blessing for us. Once more, in the fellowship of the believers under the Lordship of Christ, you're given this wonderful opportunity. And it's indeed, we should take this opportunity of taking the bread and the wine, symbolizing the love, forgiveness, the compassion, even the ministry that our Lord Jesus Christ gave to His disciples, and now the ministry is being entrusted to us. So by this gesture, beloved in Christ, know that you're forgiven, know that you are loved, and know that Christ died for you. Stand, and may the Lord our God give you peace now and forevermore. Amen. Amen. Mga kamanggagawa ko sa iglesia, kayo'y tinawag ng Panginoon sa mga natatanging gawain. At nais ko lamang ipaalala sa inyo na ang ipinagdiriwang natin, ang ating Panginoon, ang siyang sinasabi sa propesiya, ang Mesyas darating. Habang tinatanggap niyo ang tinapay at ang katas ng ubas na sumisimbolo ng katawan at dugo ng ating Panginoon, tinatanggap din natin ang paghahari ng Mesyas sa ating buhay. Kaya sa inyong pagpapatuloy na pamumuhay, pagiging halimbawa na pinaghaharian ng Mesyas, naway ang kapayapaan na kanyang daladala, ang pag-asa, ipinagkakaloob niya sa atin, ang siyang inyong maging kalakasan mula ngayon at magpakailanman. Amen. Takdir tayo malamin kakabsat, tisang sangkamaysa nga panagkararag tayo. O Diyos, itidmi ti panagyaman, taadda ka kadakam, iti tiyempo ti komunyon, na ikat ti anyaman a panaglalasin, na irugi ti baro a panagkakadwa, itdem kadakam ti panakilangin-langin ken Kristo, iso nga imay tapno agserbi kadagiti tattao, itdem ti grasya ken panakabales, tagpaay kadagiti amin at tiyempo, itdem ti ragsak, ti panakabalin mi,
nga anak mo ken ti panagtulnog ti pagayatam itinagan ni Kristo. Amen. Amen. O Jesus ko ka, Rikti agservi ken ka, apu ken manubot ko, dinakad baybayan, yakabuteng tiguban, no ada ka kanya, yak tumet mayawawan, sikat mangidalan. O ipariknam kadi, ikadam kanya, nusulisukot umay dagus arpadanap, ikabusor na bilik, at tuy lawlawen na, ngemapuasit ganang tapno nikmatin na. Sige kakabsat, agkararag tayo. Amaming nga sa dilangit, agyamang kami, iti daytoy nga kanito. Tigundaway nga dumatag ken ka. Tapno ipaay mi, ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw. Iti nasantuan anagan mo. When wapo, tingkam idatatag manin, ti panangpasangbay mi, panagururay mi, ti isasangbay mo, o wapo kadigiti biyag mi. Iti panapuwen ti adviento, isaganam kadi wapo, digiti biyag ken puso mi. Tapno kasta, may kari kami, may salakan kami, kas anak mo wapo. Pakawanen na kami, kadi wapo. Ket makita ti biyag nga adan panagbabawi, kadigiti biyag mi. Makita ti bunga, ken kastamet, ti panagayat mi, ken ka o apo. When apo, gyamang kami, iti daytoy nga gundaway, kadigiti kakabsat mi nga naggapupay, kadigiti na dumaduma nga lugar, kadigiti probinsya, balasiw taaw o apo, nga imay iti daytoy, dito'y Manila o apo tapno bisitahin, dagiti paset ti pamilyada. Gyamang kami, kadagiti akang family, ti panangsalwad mo, ti panagdalyasat na, ti panagsublida, tapno kastakat, makadwami met, dito'y gimong mi, ken kastamet dagiti pampamilya, gagayem, kapamatyan, ken ayatenda ti biyag o apo. Si kakaditi makikadda, kadagiti biyagda, bayat ti kaadada, aging ganto manen, nga agsublida, kadagiti nangawagam nga trabaho, ken kwada. Ken kastamet, nga ikarkararag mi ti tunggal maysa, kadagiti anak mo, kadagiti adda sagsagubanit da, adda masaksakit da, no adaman dagiti partes ti pampamilya nga adda kadagiti pagagasan o apo, kidawem mi iti panangagas mo kadakwada. Kas ti ama ni Fiscal Des Makaraeg, kidawem mi iti asim mo apo, panang paimbag mo kadagiti sagsagubanit nga addaan ken kuana. Kastamet kadagiti anak mo nga umadani manen nga trabaho balasiw taaw, ken nagsapsapol kadagiti trabaho, ipaay mo kadi dagiti kiddaw dagiti puspuso da, salwadam isuda, ti iyadayuda manen kadagiti pamilyada, tapno kasta apan dagbirok mangged o apo kadagiti na duma-duma nga lugar, saan laing nga dito'y pagilyan mi, nudik at balasiw taaw. Bendisyon ang met o apo, dagiti nignegosyo, dagiti anak mo, trabaho nga inkumit mo, kanya daw apo. Dagiti pampamilya,
Trepetem kadi isuda nga daan may nga ayat pamati ken panagserbi ken kastamet kadagiti sabsabali o Apo. When Apo karkararaga mimit ti Ilocano ko chancel choir ti paraga paset ti concert tour da nga nangrugi di Rabii ti kaadami di Santa Maria UMC ken kastamet ti panagserbida babaen ti kanta wapo babaen dagiti koromi ije Baguio First UMC si kakadimet ti mga iwan kanyada salwadam ti panagbiyahe da aging ganat makadanon da kadagiti pagtaingan da o Apo si kakadi ti mang bendisyon ti tunggal may sa kanyami ket kidawe mi ti sirib nga agapok ken ka iti daytoy nga lawas manen ket tapno kasta saan kami nga agkurang agbasol kadag no di ket ti pagayatam ti maaramid wapo. Pakawanen na kami kadagiti nagbasulam mi. Kas pamakawam mi kadagiti nagbasol kada kami. Daytoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Jesus kuin karing kadagiti kukwam anu sa binutyan mo sa dayan at dadam siya Jesus in karikmen susuikat suruteng inggan at panungpalan binakad sinaan. Amen. Iyama ken anakuma ken Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo agtultuloy kadagiti lugar nga nangayaban ni Kristo. Ket agtultuloy nga ayat na talna kapya ti ipay na ti tunggal maysa kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.